Muy buenas criaturitas del YouTube, estamos con un nuevo video para el canal y como ven en el título, sonido 3D, sí, es como en aquí abajo, sonidos 3D, dice, vamos a escuchar un sonido de 3D de terror. Como mis otros videos no dije feliz Halloween, en este año lo voy a hacer porque sé que estoy muy atrasado en Halloween, sé que soy demasiado tonto, pero no importa, vamos a hacer este video. Para este video necesitamos audífonos, sí, uno así o cualquier que tengan en casa, lo que sea, pero consigan audífonos o no sé, depende de ustedes si quieren unos audífonos como esto o otros lo que tengan en casa o tengan sus hermanos o alguien de su casa para que les preste, porque sin audífonos este video no va a servir para nada. Así que vamos con el video. Así que vamos a ponernos así bien bonito, no tan feo como yo, así. Bueno, así que vamos con el video. Voy a ir un rato a mi computadora, voy a activar. Voy a mover un poco la cámara. Por favor, cierra tus ojos y sin importar qué pase, no los abras. Esto es sonido holofónico total. Shot. Chicos, háganme caso. Tengo una idea. ¿Qué pasó, Mary? Yo creo que por Halloween deberíamos jugar este juego de los lapicitos, de los esferos, que se llama, creo que Charlie, algo así. No, Mary, ese juego es aburridazo, Ay, es malazo, ¿qué? no sirve para nada. Pero entonces, es Ouija. malazo. Ya, Ouija. Carlitos, No, qué miedo. chicos, Eso nada sí de da eso. miedo. O sea, Sí. No, verán, el Halloween no es nada de jueguitos, ni de chiches, ni de dulces, nada de eso me pasa. ¿Qué pasa en el Halloween? Que se juntan los vivos con los muertos. Es lo que pasa. Y ahí me enseñaron un ritual, que el 31 de octubre podemos invocar a una bruja. ¿Qué tal si intentamos? No, ¿será? no. Yo digo que sí. No, a mí me dan miedo esas cosas, no. Esos juegos no, a mí en serio, no. Oye, tú sabes que esas cosas están mal, estos juegos no se hacen. Diago. No va a pasar nada, Oigan, vas a tengo una ver. idea. ¿Por qué no hacemos esto más emocionante y apagamos las luces? Sí, ¿no? Ya, pero esperen. Déjenme prender una velita para poder leer el ritual. Ya, a ver. Ya, listo. Miren chicos, la cosa es así. Justamente aquí está escrito el ritual. Hay dos párrafos. El primero hay que repetirlo muchas veces hasta que aparezca una señal o la bruja. Y el segundo hay que decirlo para que ya se vaya. ¿De acuerdo? Ya. ¿Quién lo lee? Yo El no. Carlitos. No. El Andrés, que es el más miedoso. No. Andrés. Ya, si quieren yo leo de una. ¿Están listos? Dale. Ya, hagan silencio, pero por favor, dice así. A ti cuya vida injustamente cegaron, que estás allá donde el mundo ya no miente, esta noche de venganza con quienes te olvidaron, atraviesa de una vez las puertas de la muerte. La bruja. Ya pues, David. Escuche. ¿Qué es eso? ¿Qué pasa? No, a ver. ¿Qué pasó? ¿Qué es pasó? eso? Eso no. Oigan, en serio, ya me está dando miedo. En serio. Ya, David, ya estuvo bueno, regresa. Oigan, esto no es juego. Tranquila, ya mismo regresa, no le hagan caso. Vamos de nuevo. ¿Están listos? Voy a leer de nuevo. A ti cuya vida injustamente cegaron, que estás allá donde el mundo ya no miente. No. A mí esto en serio ya no me está gustando. Me estoy poniendo full nervioso. No, muchachos, gracias. El juego está bien. déjate. Yo ya no juego eso. Nos vemos.
pasa Siéntate, nada. Andrés. Qué loco. ¿Qué pasa? Mari, ábreme, ¿en serio ya? Mari, Andrés, solo gira la chapa, yo no puedo abrir. Andrés, ¿estás bien? Andrés, ya no es chiste. Prende la luz. Oigan, en serio, esto para mí ya no es un juego. Ya, se acabó, se acabó. Se fue la luz. Andrés, en serio, ya. David. David. Yo no puedo ver, pero sí les puedo escuchar. ¿Querían que venga? ¡Aquí estoy! ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde hay alguien más? ¿Dónde están? No puede ser. Apaga la vela, apaga la vela. Necesitamos leer el último párrafo. Lee. Si retomaste lo que por justicia es tuyo y de este mundo, no necesitas nada por la misma puerta que... ¡Hasta que hablaste! Hostia puta. Hostia puta. Se me acabó la pinche la batería de la cámara. Ay, por favor, señores, hagan por favor, uno de estos años, una cámara que no se cargue, carajo. Se anda apagando de cada rato las cámaras y nos cuesta a los youtubers hacer estas clases de videos. O sea, pues, bueno, a mí me gustó esta experiencia. No se acabó la pinche cámara del coso, pero sí ha continuado. Me cagué de miedo. Si hubieran visto mi reacción, carajo, hubiera grabado esa parte, pero no importa. Así que, chicos, hasta aquí nomás lo vamos a dejar y bueno, espero que les guste. Si quieren más videos como este, denle un like. Si quieren verme sufrir, denme un like o comenten algo, hagan algo, pero comenten para que yo vuelva a subir sonidos de 3D y para que no se me acabe la batería de la cámara. Así que denle un like para que mi cámara no se sienta tan mal, así que todas las profesionales, que cámara tranquila. Puedo oler tu perfume. Así que se me acaba de ver. Y se cae mis audífonos, no sé si se ve, pero está cagado, cagadísimo. No es como antes se ponía duro, ahora se puede hacer así. A ver, coño, se cayó. Así que, chicos, espero que les haya gustado. Ya lo dije como 2 veces, pero no importa. Denle un like. Así que, chau, chicos, chau. Acaba el video, joder. ¡Coño!